A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz zuov nyungc-nyungc daaih naaiv, zeiz mienh maaih Ziouv nyei fangx zeiz. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaengh jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc. Mba'hnoi nyei njang maaih lauh zungv hmuangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc. Baengh hnoi mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun qangx longx haic bun mbuo orqc. Tov zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo muangx jienv yiem dienx taaih fai yiem wuov YouTube, yiem wuov Facebook yaac zeiz orqc. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic meih mbuo fiev fienx jiu tong gan wuov Facebook daaih gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic. Maaih dauh nauz gorngv, Ov, dongh liuz zanc naaic gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei en dongh wuov duqv buangh doic yiem naaiv Facebook. Zinh ndaangc faix wuov zanc yie duqv buatc dongh liuz zanc liuz lauh haic mv duqv buatc, ih zanc aengx lorz duqv buatc daaih gengh nyei naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv orqc, zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic mbuo. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung weic Ziouv nyei en, mbuo cingx daaih haih duqv buangh doic yiem naaiv gengh nyei longx haic. Liuz longx jiex weic Ziouv nyei en hnangv nor nor, mbuo buangh doic yiem naaiv mbuo lomh nzoih daaih mangc Ziouv nyei waac, oix lomh nzoih nyei daaih doqc Ziouv nyei waac, mangc gaax wuov Ziouv nyei waac njaaux haaix nyungc mbuo. Orqc, longx haic nyei hnangv naaic nor, bun mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih yiem wuov Maako Sou da'3 zaang. Naaiv Ziouv nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh gorngv Yesu zorc longx buoz waaic nyei mienh. Mbuo mangc gaax orqc, naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi naaiv Ziouv Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo orqc. Dongh mbuo lomh nzoih oix doqc naaiv Maako Sou da'3 zaang naaiv orqc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo oc. Yie mbuo nyei nyei lungh zanc diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic dongh wuov aengx bun qangx yie mbuo duqv daaih muangx hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei m'normh, koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo bieqc hnyouv caux Ziouv nyei waac. Liuz bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv nyei waac, yaac bun yie mbuo muangx liuz yaac jangx jienv oix a'hneiv nyei ei jienv zoux. Ziouv nyei waac se gengh nyei jaaix haic. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oix jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz nyei yiem. Hnangv naaiv Ziouv aac, ih zanc yie mbuo daaih lorz Ziouv, yie mbuo daaih hoqc hiuv Ziouv nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex camv haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv Ziouv weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Orqc nor, naaiv mbuo mangc orqc, Maako Sou da'3 zaang nor, mbuo ziangx da'2 zaang mi'aqv. Liuz mv nzunc mbuo faaux naaiv da'3 zaang orqc. Ging-Sou gorngv, maaih nzunc Yesu aengx bieqc weic-dorngh. Yiem wuov maaih dauh m'jangc dorn maaih jiepv buoz waaic nyei. Maaih deix mienh lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc cienh mangc jienv mangc gaax ninh oix longc Dingh Gong Hnoi zorc wuov dauh mienh nyei buoz fai. Naaiv aengx gorngv taux Dingh Gong Hnoi. Wuov nzunc hnoi wuov, mbuo jangx duqv nyei orqc, gorngv maaih mienh nzaeng taux wuov Dingh Gong Hnoi. Mbuo gorngv taux Dingh Gong Hnoi ih jaax hnoi nor, beiv taux haaix nyungc nor? Se orqc, mbuo yie gorngv taux Dingh Gong nyei a'leiz se hitv kuonx. Liuz Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo, heuc mbuo daaih hitv kuonx yiem Ziouv. Ziouv Yesu njaaux nyei, Ziouv Yesu gorngv nyei naaic gauh camv gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Mv baac baamh mienh naaic kungx hnamv taux dongh naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv, kungx hnamv taux dongh wuov mangc duqv buatc nyei jauv hnangv. Hnangv naaiv orqc, mbuo bieqc hnyouv Dingh Gong se mbuo hitv kuonx yiem Ziouv, bieqc daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv duqv hitv kuonx, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Mbuo yie gorngv taux Dingh Gong Hnoi se ih jaax hnoi se benx wuov leiz-baaix hnoi. Leiz-baaix hnoi longc jienv nyei fai? Zeiz nyei orqc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc jienv nyei, weic zuqc leiz-baaix hnoi se mbuo daaih ceng Ziouv, mbuo daaih hoqc hiuv caux Ziouv, mbuo dingh mbuo nyei gong, liangx ndeic gong fai maiv maaih zoux saeng-eix nyei jauv mbuo dingh, mbuo dorh mbuo nyei hnyouv daaih hnamv caux Ziouv. Dingh gong mbuo mv dungx hnamv caux mbuo nyei gong, mv baac gengh nyei longc ziangh hoc hnamv caux Ziouv. Hnamv taux gorngv se Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo, Ziouv Yesu daic weic mbuo, buo hnoi Ziouv Yesu panh nangh, liuz ih hnoi mbuo daaih laengz zingh Ziouv, mbuo daaih gapv jienv caux wuov mienh muoz-doic ceng Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo daaih taux leiz-baaix dorngh taux daaih nzaeng jaax mbai buoz biapv biapv nyei nzaeng zoux hlo nzaeng gong nor orqc, mbuo buatc jiex naaiv nyungc mienh nyei fai? Naaiv orqc, hnamv daaih maaih baav jiu-baang mienh buatc nyei, orqc, jiu-baang mienh muoz-doic nzaeng jaax ngongh ngongh ngorngh ngorngv nyei, zien-zien nor mv horpc zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo daaih leiz-baaix naaiv mbuo daaih ceng Ziouv, mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv daaih ceng Ziouv, mv zeiz mbuo daaih zoux weic mbuo fai weic haaix dauh. Ziouv Yesu daaih bieqc daaih wuov wuic-dorngh weic njaaux mienh. Liuz maaih dauh mienh nyei buoz waaic, mbuo mv hiuv gorngv ninh nyei buoz hnangv haaix nor waaic, orqc, waaic longc mv duqv, buoz nqaai mingh, buoz nangv nyei fai hnangv haaix nor mbuo maiv hiuv, mv baac hiuv duqv gorngv ninh nyei buoz waaic. Liuz maaih deix mienh daaih leiz-baaix dorngh mv zeiz gorngv daaih muangx Ziouv nyei waac. Ging-Sou gorngv ninh mbuo daaih, ninh mbuo cienh jienv daaih mangc oix zorqv dorngc Ziouv, orqc, mangc gaax Ziouv Yesu zorc naaiv laanh mienh nyei fai. Naaiv aqv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo daaih leiz-baaix dorngh, ninh mbuo mv zeiz gorngv oix daaih ceng mbuo nyei Ziouv, oix daaih hoqc hiuv Ziouv nyei waac, mv baac oix daaih lorz seix la'nyauv. Hnangv naaiv orqc, hiuv duqv Ziouv nyei waac mv zeiz gorngv dauh dauh naaic gengh zien-zien nyei hnamv Ziouv, zien-zien nyei ngorc lorz Ziouv, mv baac daaih lorz nzaeng jaax nyei jauv. Ziouv Yesu hnangv haaix nor hiuv duqv naaiv deix mienh nyei hnyouv nyei fai? Nor se gorngv mbuo beiv mangc Lugaa Sou nor, mbuo buatc gorngv naaiv deix mienh se benx haaix deix. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu ziouc cienh mangc jienv, mangc gaax Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc nyei fai. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Naaiv orqc, Ziouv Yesu hiuv nyei, dongh naaiv deix njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv ceng-hlo, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zoux horpc Ziouv aqv, ninh mbuo zoux ei Ziouv nyei leiz-latc, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz zoux ziangx nzengc aqv. Liuz, Ziouv Yesu daaih njaaux leiz maaih mienh camv nyei oix muangx, weic zuqc Ziouv Yesu njaaux nyei maiv hnangv ganh dauh njaaux. Hnangv naaiv, naaiv deix mienh naaiv, dongh njaaux leiz nyei mienh caux Faa^li^si nyei mienh, dongh gan Ziouv Tin-Hungh nyei waac jienv nyei, zoux ei jienv leiz jienv nyei wuov deix wuov, mueiz jieqv Ziouv. Hnangv naaiv aqv, mbuo mangc gaax orqc, maaih ziex nzunc mbuo hnangv haaix nor, mbuo buatc mienh hnamv Ziouv, mbuo mueic jieqv ninh mbuo nyei fai? Mbuo buatc ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo hnangv naaiv deix njaaux leiz nyei mienh maaih hnyouv mueic jieqv nyei fai? Hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu hiuv nyei gorngv se ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv. Ging-Sou nor gorngv, Yesu mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Meih daaih naaiv nza'hmien maengx oc. Ninh ziouc naaic zuangx mienh, Ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Mv baac ninh mbuo maiv korv loh. Ziouv Yesu ziouc heuc naaic dauh buoz waaic nyei mienh faaux daaih, oix souv jienv yiem wuov nza'hmien maengx. Liuz Ziouv Yesu mv zeiz gorngv liemh zeih zorc. Ziouv Yesu naaic waac, naaic bun ninh mbuo hnamv ndaangc. Ziouv Yesu naaic ninh zanc-zanc nyei bun qangx mienh. Se gorngv Ziouv Yesu mv bun qangx mbuo nor, mbuo zungv mv hiuv duqv Ziouv aqv. Liuz Ziouv Yesu bun qangx mbuo goiv hnyouv, ziex nzunc ziex nzunc nyei Ziouv maaih suonc hnyouv nyei njaaux mbuo naaiv orqc, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv Ziouv Yesu yaac aengx bun qangx naaiv deix njaaux leiz nyei mienh. Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv horpc zuqc zoux longx fai zoux waaic. Naaiv nor mbuo hnamv taux Dingh Gong Hnoi. Dingh Gong Hnoi se hitv kuonx mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo daaih hitv kuonx yiem Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo duqv hiuv caux Ziouv aqv. Naaiv mbuo hiuv caux Ziouv, hnoi-hnoi se benx mbuo nyei Dingh Gong Hnoi. Ziouv naaic gaax gorngv se mbuo horpc zuqc longc Ziouv nyei hnoi weic Ziouv, weic zuqc Ziouv njoux mbuo. Ziouv njoux mbuo, bun mbuo maaih maengc duqv maengc daaih. Se gorngv Ziouv Yesu mv njoux mbuo, mbuo daic mingh lauh haic, mbuo nyei lingh wuonh mv duqv njoux. Liuz ih zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux daaih nor, hnoi-hnoi benx Ziouv nyei hnoi. Naaiv Ziouv yaac naaic mbuo orqc, dongh mbuo hiuv duqv Ziouv naaiv, mbuo longc mbuo nyei maengc hnangv nor, zoux longx fai zoux waaic, tengx mienh fai njoux maengc fai hoic maengc. Ziouv hnangv nor naaic liuz ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo liemh zeih dau fai mv zeiz orqc? Ging-Sou gorngv ninh mbuo maiv korv loh. Hnamv daaih dauh dauh nyei hnyouv ninh mbuo hiuv aqv, mbuo horpc zuqc zoux longx. Zeiz nyei orqc. Ziouv Yesu ninh nyei maengc biux mengh hnangv, Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maiv maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Zungv mbuo mangc wuov Matv^taai Sou 12 zaang naaiv orqc nor, Matv^taai Sou naaiv fiev gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau ninh mbuo. Orqc, Ziouv Yesu hnangv haaix nor bun ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, se mv zeiz kungx gorngv se hnangv haaix nor njoux maengc fai hoic maengc hnangv. Nor orqc, yiem Matv^taai Sou yiem wuov 12 zaang 11 gorngv se, Yesu dau, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh ba'gi yungh, Dingh Gong Hnoi wuov dauh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh zorqv ninh baeng cuotv daaih fai? Naaiv aqv, se gorngv hnangv naaic nor, gorngv ninh mbuo mingh baeng cuotv naaiv se ninh mbuo zoux dorngh leiz mi'aqv, ninh mbuo se zoux gong aqv. Liuz, se gorngv wuov maaih dauh yungz guaax Dingh Gong Hnoi nor, maaih mienh zuqc mingh tengx, zeiz nyei fai? Tengx ninh yungz guaax nzaaux guaax sin naaiv yaac benx zoux gong mi'aqv. Nor hnangv nor naaiv ninh mbuo gorngv, Orn duqv gaengh yungz, duqv gaengh yungz, diev jienv, mv haih zoux oix zuqc zoux nyei. Hnangv naaiv orqc, Ziouv bun leiz mv baac Ziouv bun mbuo zuqc maaih cong-mengh nyei hnamv mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux. Nor ninh mbuo hnamv aqv orqc, ninh mbuo maaih dauh ba'gi yungh ndortv kuotv yiem wuov nor, mv maaih haaix dauh gorngv se njang hnoi yie daaih zorqv meih cuotv oc. Ba'gi yungh aac, meih yiem jienv naaic, ih hnoi yie mv gaengh haih zorqv meih cuotv. Se gorngv yie zorqv meih cuotv nor, yie zoux gong, yie zoux dorngh leiz mi'aqv. Njang hnoi daaih oc, njang hnoi daaih zorqv meih oc. Nor maiv dauh nor gorngv. Mv baac ninh mbuo dauh dauh orqc, ninh mbuo zungv zorqv cuotv, ninh mbuo hiuv nyei, dongh muangx haic nyei mienh wuov orqc, ninh mbuo zungv zoux jiex mi'aqv. Liuz Ziouv Yesu maiv daan dau dingh mbuo naaic hnangv. Yiem naaiv Matv^taai Sou naaiv Ziouv Yesu gorngv, gorngv se wuov, yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Hnangv naaic, leiz-latc bun mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux kuv sic duqv nyei. Nor, Ziouv Yesu ninh buatc gorngv se wuov, mienh naaiv se gauh jaaix jiex naaiv jaa-dingh jaa-dorngx naaiv baamh gen naaiv, weic zuqc Ziouv hnamv haic mienh, baamh mienh naaiv orqc. Ziouv Yesu daaih daic weic wuov baamh mienh. Yiem Ziouv Tin-Hungh mangc naaiv, mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh naaiv se gengh nyei jaaix haic. Mbuo buatc taux daic nyei jauv, mbuo buatc taux maengc nyei jauv naaiv zanc nyei, zeiz nyei fai? Mbuo bun jaax-zinh nyaanh, bun jaax-zinh biauv, bun jaax-zinh naaiv baamh gen saeng-kuv gauh jaaix maengc, zeiz nyei fai? Naaiv orqc, yie bieqc daaih yiem norm deic-bung England fai yiem mv bung Janx-Baeqc mv bung naaiv buatc ninh mbuo maengc naaiv gengh nyei longc jienv, maengc gengh jaaix, maaih ziex ziex nyungc leiz daaih gunv jienv mienh nyei maengc. Mv bun haaix dauh zoux hoic, mbuo gorngv hoic ganh dauh, ninh mbuo zungv haih dorh mbuo mingh baeng gorngv sic nyei. Mv bun domh mienh mborqv fu'jueiv, njaaux ninh mbuo hnangv. Naaiv ninh mbuo buatc se maengc gengh nyei longc jienv haic. Nyanc hopv lai-hnaangx, orqc, se gorngv mbuo mingh nyanc wuov, janx zouv daaih mbuo nyanc liuz ga'sie fiev nor, mbuo yaac haih dorh ninh mbuo mingh gorngv sic duqv. Naaiv orqc, nor yie buatc gorngv se ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mv baac ninh mbuo buatc maengc naaiv jaaix haic nyei, weic zuqc yiem naaiv norm deic-bung naaiv ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Zinh ndaangc maaih mienh camv hnamv Ziouv, ninh mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac liepc leiz daaih beu jienv mienh nyei maengc. Nor Ziouv Yesu porv mengh bun ninh mbuo buatc naaic ninh mbuo nyei orqc, gorngv se horpc zuqc tengx mienh njoux maengc fai hoic maengc nor orqc, mv baac ninh mbuo maiv kaux louh. Mv zuqc hnoi Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Yiem da'hmz naaiv orqc, Ging-Sou gorngv, Yesu qiex jiez haic, huin naaiv bung, huin wuov bung mangc ninh mbuo. Ninh yaac nzauh haic, weic zuqc buatc ninh mbuo nyei hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Ninh aengx mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Sung cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Faa^li^si Mienh ziouc yiem wuov weic dorngh cuotv mingh caux gan Helotv Hungh wuov jauv mienh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Ging-Sou da'hmz naaiv gorngv se Ziouv Yesu qiex jiez haic naaiv deix mienh orqc. Naaiv mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov Tin Deic Douh Ziouv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ceix naaiv baamh mienh daaih zuangv Ziouv nor orqc. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang 26 wuov gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx-zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo, yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Mbuo maaih ga'qiex nzauh, maaih ga'qiex longx orqc, liuz mbuo haih dingc hnyouv duqv naaiv nyei a'leiz Ziouv gorngv mbuo zuangv Ziouv. Se zuangv Ziouv nyei jauv se dongh wuov longx nyei. Orqc, zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih naaic longx nyei, dongh wuov mv gaengh maaih zuiz bieqc, dongh wuov mbuo se zuangv Ziouv. Mv baac ih zanc hnangv haaix nor? Ih zanc maaih zuiz daaih, mienh hnangv haaix nor? Mienh zoux longx nyei jauv nor, mbuo mv oix. Mienh gauh oix zoux waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux kuv fienx, mienh yaac mv oix muangx. Mv baac mbuo gorngv taux orqv nyei jauv, gorngv waac-huv nor, mienh oix muangx gauh aqv. Mbuo zinh ndaangc mbuo yaac hnangv naaic zeiz nyei fai? Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo zuqc zoux zuangv Ziouv. Ziouv Yesu ninh qiex jiez weic haaix diuc? Weic naaiv deix Faa^li^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv aqv. Ninh mbuo horpc zuqc zoux longx, ninh mbuo horpc zuqc hnamv mienh, ninh mbuo horpc zuqc tengx mienh, mv baac ninh mbuo dorh leiz daaih hoic mienh. Ging-Sou gorngv se, Ziouv qiex jiez haic orqc. Ziouv mangc ninh mbuo, huin wuov bung mangc ninh mbuo. Ziouv mangc dongh wuov, Ziouv hiuv duqv dongh wuov dauh wuov hnyouv hnamv nyei jauv, hnamv maiv benx nyei jauv wuov, Ziouv mangc ninh, mangc ninh weic bun ninh zieqv duqv gorngv ninh hnamv maiv horpc mi'aqv. Naaiv Ging-Sou yaac aengx gorngv orqc, gorngv se wuov, Ziouv haiz nzauh haic, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx bungx bun mbuo nyei hnyouv ngaengc jiex ndaangc orqc. Mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, hnangv naaiv orqc, mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv bun mbuo gengh nyei koi hnyouv ei jienv zaux. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac haiz liuz baeqc baeqc haiz hnangv, mbuo yaac mv ei jienv zaux. Liuz maaih deix yaac auv Ziouv nyei waac daaih ei ganh nyei hnyouv, dongh wuov zien-zien nyei leiz wuov ninh mbuo mv oix zoux. Liuz ninh mbuo nyei hnyouv za'naaic ei ganh ninh mbuo oix nyei jauv, ninh mbuo za'naaic hnyouv ngaengc jienv mingh. Maaih deix nor ninh mbuo daaih gorngv, O, yie haiz mun hnyouv haic, yie zoux dorngc Ziouv mi'aqv. O, naaiv yie zoux dorngc mi'aqv. Gorngv mbuo haiz hnangv nor, mbuo laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv janx gux hnoi ninh mbuox yie gorngv, O, yie haiz yie ih hnoi yie mv duqv buangh haaix dauh. Yie gengh haiz nyei hnangv oix butv baengc nzauh aqv. Ninh heuc daaih lorz yie, yie mingh buangh ninh. Yie mbuo daux gaux haiz ninh gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie zuiz. Yie maiv horpc zuqc hnangv nor haiz, weic zuqc yie hiuv duqv Ziouv caux jienv yie yiem nyei. Weic haaix diuc yie haiz nyei hnyouv oix butv baengc nzauh? Weic haaix diuc yie corc aengx oix lorz mienh daaih caux yie gorngv waac? Nor orqc, ninh haiz ninh hnamv dorngc mi'aqv. Naaiv aqv nor, mv baac yie mbuox ninh gorngv se, Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo daaih mv zeiz nduqc dauh yiem hnangv. Weic naaiv mbuo maaih jiu-baang orqc, mbuo daaih gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv, mbuo daaih daux gaux. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo yietv zoux dorngc nor, Ziouv donv mbuo nor, Ziouv nyei Singx Lingh donv mbuo, mbuo oix zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv. Orqc, se gorngv mbuo mv gaanv nyei goiv hnyouv, mbuo guangc jienv mingh, liuz nqa'haav za'naaic mv duqv haiz Singx Lingh nyei qiex mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ngaengc jienv mingh mi'aqv. Ziouv Yesu haiz nzauh haic. Ziouv Yesu hiuv aqv, ninh mbuo mv goiv hnyouv. Ziouv Yesu daaih weic daaih njoux mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Ziouv buatc naaiv deix maiv goiv hnyouv aqv. Mbuo hnangv nor hiuv. Mbuo mangc aqv, gorngv se wuov Faa^li^si Mienh yiem wuov wuic-dorngh ziouc cuotv mingh hnangv haaix nor, caangh laangh hnangv haaix nor oix daix Ziouv Yesu. Ninh orqc, ninh mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac liuz, o, zeiz aqv, hnamv mienh aqv, njaaux horpc. Mv baac ninh mbuo daav za'eix oix daix Ziouv Yesu. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv nor maaih deix mienh muoz-doic zinh ndaangc sienx Ziouv longx nyei, hnamv Ziouv orqc, mingh zoux leiz-baaix, mv baac nqa'haav aengx daaux nqaang nzuonx mingh huopv diuv, zoux pa'li pa'laaix maiv longc Ziouv, leih go jienv Ziouv mingh. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo aengx daaux nqaang daaih lorz Ziouv, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Haiz Ziouv nyei waac mbuox mbuo orqc, gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac mv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo zuqc daic nzengc weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, maiv longc Ziouv. Nor orqc, hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnangv Faa^li^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv nyei jauv longx haic, mv baac hnyouv ngaengc nyei kungx hnamv daaih, o, naaiv Ziouv nyei waac se puix zuqc wuov dauh, bun wuov dauh aqv. Naaiv aqv, Ziouv nyei waac gorngv dauh aqv, gorngv dauh aqv. Mv zeiz orqc. Ziouv mv zeiz hnangv naaic. Bun mbuo orqc, koi mbuo nyei hnyouv zaah mangc Ziouv nyei waac, hnoi-hnoi nzunc-nzunc muangx Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zuqc gaanv jienv ei jienv zoux. Orqc, Ziouv Yesu ninh zorc naaiv dauh buoz waaic nyei mienh yiem naaiv Dingh Gong Hnoi. Ziouv Yesu oix bun mienh hiuv duqv gorngv ninh se benx wuov Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Se gorngv ninh benx Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv, ninh mv zuqc ei jienv zoux, zeiz nyei fai? Hnangv orqc, se gorngv mbuo cingv mienh daaih mangc mbuo nyei saeng-kuv, wuic dungz nor, taux ziangh hoc nor nzuonx, norm ziangh hoc nor mv bun ninh mbuo daaih aqv. Taux lungh muonz zanc aqv, guon jienv aqv. Weic zuqc norm ziangh hoc se gorngv maaih mienh bieqc daaih, ninh mbuo haih limc maiv dauh buatc. Mv baac Ziouv wuov dauh ni, Ziouv wuov dauh haih bieqc daaih mangc wuov dungz duqv, daaih mangc dungz haaix zanc yaac duqv, mv maaih leiz gunv ninh weic zuqc ninh benx Ziouv. Ziouv Yesu hnamv naaiv deix Faa^li^si Mienh, hnamv naaiv deix njaaux leiz nyei mienh. Ziouv Yesu aengx bun qangx ninh mbuo buatc gorngv, Yie se benx Ziouv, meih mbuo zuqc sienx kaux yie. Oc, yie se gauh hlo naaiv Dingh Gong Hnoi, gauh hlo naaiv leiz. Ziouv ziouc zorc naaiv dauh wuov buoz waaic nyei mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo aengx gorngv taux zorc baengc nyei jauv nor, mbuo buatc naaic Ziouv Yesu naaic ninh oix zorc haaix dauh ninh zorc, ninh zorc nyei ninh njaaux ninh oix bun mienh hiuv. Naaiv mbuo buatc naaiv dauh mienh naaiv ninh zungv tov Ziouv, mv baac Ziouv zorc weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zorc weic zuqc oix njaaux Faa^li^si fai njaaux leiz mienh orqc, gorngv se Dingh Gong nyei hnoi zoux kuv sic horpc nyei yiem naaiv Dingh Gong Hnoi nor. Orqc, maaih ziex nzunc naaiv Ziouv Tin-Hungh zorc wuov dauh mienh nyei baengc naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh maaih sienx fim fai weic zuqc maaih mienh daux gaux weic ninh, mv baac Ziouv maaih za'eix oix bun mbuo buatc, oix bun mienh buatc taux Ziouv Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo. Liuz hnangv naaic mbuo cingx daaih mv dungx kungx hnamv gorngv, O, yie daux gaux weic meih, meih zuqc maaih sienx fim oc. Meih mv maaih sienx fim mv longx oc. Daux gaux daux gaux mv buatc wuov dauh longx ziouc gorngv, O, meih mv maaih sienx fim. Nor orqc, maaih deix mbuo ganh yaac qaqv daux gaux weic mbuo nyei baengc liuz gorngv, O, yie mv maaih sienx fim. Naaiv yie mv maaih sienx fim weic nor, aengx tov fin-saeng aac, tengx yie daux gaux deix oc, yie mv maaih sienx fim, nyei baengc mv haih longx. Nor orqc, mienh muoz-doic, baengc longx longx nyungc-nyungc naaic yiem Ziouv hnangv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi maaih ziex nyungc nyei bun mbuo buatc orqc gorngv, mbuo buatc wuov jiu-baang mienh muoz-doic duqv longx Ziouv tengx ninh mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv liuz mbuo yiem weic Ziouv se weic tengx ganh dauh zoux kuv sic, zoux longx bun ganh dauh orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo mv dungx tuix bouc zoux longx nyei jauv nor Ging-Sou mbuox mbuo orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen, zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaax jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc gorngv, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.